Ini orangnya pada kemana? Pada ke situ, Pak, tuh, Pak. Hah? Ada yang bisa saya bantu? Oh, pegangin tas aja. Ngerumpi lewat Banyolan, gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan sukamu. Kamu kalau ada apa-apa, tunjukkan dadamu. Wah, Pak, maaf, Pak. Paru-paru saya udah bejat, Pak. Kalau saya giniin batuk. Iya, Pak. Nggak maksudnya tunjukkan dadamu, tunjukkan keberanianmu. Gitu. Jelas, Pak. Iya. Apapun yang terjadi, walaupun gaji kecil tapi tanggung jawab lebih besar, Pak. Saya tidak mikir, Pak. Bagus. Nyawa saya jadi taruhannya, Pak. Bagus itu. Uang 3 miliar, Pak. Heeh. Itu diambil orang. Saya yang turun, Pak. Bagus, Asal bagus. 3 miliar itu dibagi dengan saya, Pak. Ya, kalau kamu menanam kebaikan, hasilnya akan baik. Wah, kalau iya, Pak. tahu, Tahu, kalau Pak. kamu menanam kebaikan, hasilnya akan baik. Kalau kamu mengamankan Sebelum sukses ketahuan jadi petani, Pak ya. Kok Kenapa? bicara tanam-tanaman, Pak? Ya, menanamkan kebaikan maksudnya itu kata-kata bijak gitu ya. Oh, iya. Akri, Iya, Pak. Soleh, soleh, soleh. Soleh M. apa M-nya? Soleh M. Musoleh. Mules. Kamu kenapa sih nama Akri ganti Soleh gitu? Bukan apa-apa, Pak. Kalau orang begitu mau jahat, lihat satpamnya namanya Soleh. Set, turun, Pak. Satpamnya aja soleh, apalagi karyawannya solehah dong. Iya. Ya, jadi saya minta tolong bantu kalau ada apa-apa ada nasabah tolong bantu ya. Iya, Pak. Bagaimana cara membuat Iya, Pak. segala aplikasi segala macam Iya. kamu bantu ya. Iya, Pak. Bapak mau lihat cek ke dalam dulu ya. Cek ke dalam, Pak. Ya. Pak, gimana malam minggu jadi nggak? Malam minggu. Wah, pantes kerja getol. Ada main. Kamu jangan kenceng-kenceng malam minggu, malam Senin ya. Iya, iya. Malam minggu jatah istri saya. Ada affair ya dengan atasannya. Ah, enggak, ah sembarangan. Ada fair, saya ada fair juga, fair pulpen. Nempel, iya. Ngomong-ngomong, udah berapa tahun sih di sini? Ya, kira-kira sekitar Misi! Tuh, rampok kalau itu. Silakan, Pak. Hah? Silakan. Iya, makasih. Ini orangnya pada kemana? Pada ke Pagi, situ, Pak. Pak, tuh, Pak. Hah? Ada yang bisa saya bantu? Oh, pegangin tas aja. Maksudnya Bapak ada keperluan apa bisa dibantu atau tidak, bukan suruh megangin tas. Saya udah mubeng-mubeng ini lama megang tas pegel. Duduk, duduk, duduk lah. Wah, serba salah nih. Ada perlu apa, Pak? Ya. Ada keperluan apa barangkali bisa saya bantu, Pak? Oh, ini bank ya. Ya, karena saya di sini adalah selaku petugas, Pak, yang senantiasa mengawasi apapun yang terjadi di sini, Pak. Bapak tidak mungkin merampok. Lu, Nggak saya. ada tampang sih. emang. Nggak ada tampang, sebab Bapak nggak serem. Iya. Kumis aja gundul. Tapi jerawatnya banyak. Ya, Ini itulah. aksesoris. Ini. Lu jangan ketawa lu. Belum pernah gue gebugin apa? Saya pikir pelengkap, Pak. Ini saya ini mau takon ini ya. Apa sih? Oh, pakai Wah, beli band. Bus apa? Saya mau tanya. Cakep-cakep ngomong kacamata riben. Saya mau tanya. Iya, saya mau jawab, Pak. Ini bank. Bukan. Apa sih? Bukan, ini pabrik getuk lindri. Udah ketahuan, Bang. Ya, saya tahu tamu adalah raja. Makanya lapin sepatu dong nih. Saya datang ini dari rumah, niatnya memang mau ke sini. Dari mana Bapak? Dari mana? Ya, dari Purwokerto asal saya. Oh, Purwokerto. Iya. Terus tujuannya ke bank ini tuh mau apa? Mau jadi nabung apa mau gimana gitu? Oh iya, ya begitu. Saya ke sini mau itu. Apa? Jual peci? Pinjam duit. Pinjem duit. Iya. Bapak punya rekening di sini? Rekening apa? Listrik? Bukan, maksudnya tuh pernah nabung nggak di sini punya? Ya pernah lah, seumur hidup masa nggak nabung gimana sih? Nah, Pak, begini, Pak. Jangan begitu dong, walaupun saya orang desa nabung ya pernah. Pakai ditanya begitu, ambilin! Ya, orangnya perasa. Dia orangnya Bapak perasa. jangan Oh gitu iya. dong. Saya tapi punya tabungan tapi di kampung, belum saya bobog gitu. Bukan, maksudnya tuh nabung di bank. Bank ini pernah nggak di bank Piok? Lo datang aja baru suruh nabung. Bau cumi lu ah. Jadi begini, siapa namanya? Nama Maaf saya baru seumur hidup baru pertama ini ke bank ini. Pantesan ora ya. Jadi Pantes. ya, Heeh. jadi saya mau nabung. Mau nabung. Taruh sini nggak apa-apa deh ya. Nggak apa-apa. Tolong dijagain lu diri sini Iya. dong. Bisa pindah ke sini. Di sini aja. Tugasnya di sini. Di sini. Udah sini aja. Ya, Situ jadi aja. Saya kesini mau pinjam duit. Heeh. Ya. Wah, ini maaf kalau menurut anda pakaiannya nggak sopan gitu ya. Biasanya kalau yang kesini pakai dasi. Ya gitu. lumayan lah buat orang kampung nggak Tapi apa-apa. sama aja kan kalau kesini pakai dasi tapi pinjam duit sama begini saya pinjam duit sama-sama ya. Iya, sama-sama susah. Iya. Iya. Iya kalau nggak susah nggak punya duit soalnya. Ya bapak tuh ada syarat-syaratnya. Oh ada ya. Terus Syaratnya? Gimana? Bisa Nggak kursus. punya rekening di sini? Ya nggak punya deh. Nggak punya. Iya. Ya bapak harus buka tabungan di sini. Buka. Heeh. Iya punya tabungan sini saya buka. Aduh gila ah. Enggak. Lama-lama kayak gini gue keluar juga deh kerja. Kenapa? Halo? Halo. Apa kabar? Mau pinjam duit juga ya? Pinjam aja sini. Andri, Andri. Ini atasan saya. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Lo gongkek remuk lo. Ini atasan Nggak apa-apa, ini. Duduk. Kenapa? Bapak bisa saya bantu, maaf, Pak. Iya. Gini, melayani seseorang, kalau misalnya orang kampung, kita layani dengan bahasa kampung. Gitu loh. Nah. Kalau orang kaya, kita jabanin dengan bahasa orang kaya. Jadi, namanya Sinten, Pak. Hah? Namanya Sinten. Laki-laki sinten. Ponakan lu iem ya? Dia bukan sinden lagi. Iya, bukan. Saya Parto. Oh, Parto. Keperluan mau Pinjam duit. pinjam duit. Bapak di sini sudah pernah buka rekening? Oh belum, kejahatan itu kalau buka rekening. Enggak. Loh, enggak, maksudnya buka rekening, buka tabungan di sini. Oh, boleh saya buka? Tuh. Enggak, maksudnya berapa rupiah di sini gitu. Belum pernah, Pak ya? Oh, nabung di sini? Ah. Bilang kan dari tadi muter-muter. Belum pernah saya nabung. Hebat ya. Hebat. Bapak bagaimana? Ya, sekarang Bapak kalau mau pinjam uang harus mempunyai jaminan. Ya, Oh, itu jaminan itu berbentuk bisa barang, ya. Barang berharga Barang bekas. bisa, Barang bekas atau bisa. barang bergerak atau barang tak bergerak. Wah, kalau barang bergerak pagi-pagi doang bergerak. Pagi. Enggak, maksudnya Apa datang ke rumah pagi-pagi? Ya, bukan Pak, maksud saya itu berbentuk jaminan Pak, barang berharga ya. Oh, barang berharga atau Ya. barang tak bergerak ada. Seperti tanah, kan nggak bergerak tuh. Rumah. Oh, kayak gitu. Ya. Rumah nggak bergerak kecuali Punya rumah tarik-tarik. nggak? Ya punya dong sih. Terus apa lagi? Ya, itu semacam kayak gitu. Terusnya barang tak bergerak. Barang Rumah, tak bergerak tanah. itu tanah, barang bergerak misalnya surat-surat berharga ada Bapak? Oh, surat berharga ada. Ada, ya. Maaf deh ya. Ya, saya tadi minta maaf mulu. lu. Nih. Ini surat dari ibu saya berharga banget ini. Nanyain kabar saya. Parto di Jakarta bagaimana ini kabarnya? Surat berharga banget ini. Maksud Dia saya nggak ngerti. Aduh. Berharga buat lu bukan buat orang. Gua kata juga sekolah 2, pagi madrasah, sore SD. Biar punya moral dikit. Saya orang baru di